Nye a prat hta saw ai nang hpe sha, prat htum du hkra ngai saw nga na, yak hkak jam jau lam e pru wa tim, nang hte hkrum yang hkoi sai. Na saw myit hte nye prat sawm la nga, nang nga yang gaw n mai sai. Salum kata kaw na ga si ni, tsun ai nang hpe. Ngai tsawra ai, ga sadi gaw sakse rai, nang hpe tsaw ai lam ni gaw, jahkring mi na shan re. Salum hta rawng ai, na saw myit hte hpring zup sai, nang hte ni shan nga lu yang, ngai hpa mung n ra sai. Nye a prat hta saw ai nang hpe sha, prat htum du hkra ngai saw nga na, yak hkak jam jau lam e pru wa tim, nang hte hkrum yang hkoi sai. Na saw myit hte nye prat sawm la nga, nang nga yang gaw n mai sai. Salum kata kaw na ga si ni, tsun ai nang hpe. Ngai tsawra ai, ga sadi gaw sakse rai, nang hpe tsaw ai lam ni gaw. Chyum laika langai mi hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, daw kaji 18 hta e, bai Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi hte rum ai nrum ntau shi a matu nga galaw na we ai nga ai. Hkawn nambat 48. Anhte akyu hpyi ga. Tsaw dum ai hpa madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a mying nsang chyoi pra galu kaba a htum nga law. Dai ni chyoi pra ban sa ai laban shani ahkying aten hta Karai Kasang Wa kabu gara a lu ai, nhtoi a lu ai, laban shani a lu ai, myu dama hku kanau hkum tsup ai shani, Karai Kasang Wa mungga hte maren, dama lahtaw du ni kaw na, hkungran dinghku de ga shaka nnan hpe hkam la lu na matu, mayu du ni hpang de e, mungga nga hte maren janghtung kasa, ndai zawn jahkum tsup nhtawm me e, anhte ngwi pyaw kabu gara dinghku hpe de wa la na matu, ya dai ni hkying dan du hkra Karai Kasang lam woi wa chye hpe dum ga ai. Madu e, hpa grai n hpyi yang, kaw na Karai Kasang Wa gaw chye da nga ai, Madu Yehowa Karai Kasang re hte maren, ya dai ni, ndai Maran laika, Hkawa du ni a kashu kasha, dum nta, dinghku, dai ni kaji kawai, anhte kanu kawa, du wa, kawa Zaw Gam hte, du Jan Lahpai nang dai, yan a kashu, bai na, anhte ra ai, anhte kanau Sangman Wa Zola hte anhte kanam Jan Lahpai Nang Bang, na kasha Maren Wa Ja Goi hpe asak hkrun ram wa hkying ten hta, dama htaw du ni rai nga ai, shadang sha, lahtaw shan, lahtaw shan lum hte amyaw htinggaw de na matu, shajin shangut ai jahkrup ai lam hpe ngut wa jin wa sai hte maren, dai ni dana de gaw, shi sharawt ai ngu ai hpawng hpe galaw sa wa na matu, Karai Kasang wa chyeju hpe dum ga ai. Ya dai ni kaji kawoi dum nta na zawn amyu hpringhtawng shayaw nna, shada sinpraw sinra rai, masawp masin rai nna, kabu gara hte ndai Japan mungdan shanu nga ai ahkying aten hta e, Karai Kasang wa chyeju majaw kaji kawoi rai nga ai anhte kanu kawa, du wa sara kaba Tsaw Ap hte anhte kanu kana, du jan sara ma, hkan lin, hkan nu, hkan wa ni ndai shanu nga dum nta, du htingnu hta e, mayu ni maga kaw nna, dama ni hpang de shi sharawt dat ya ai, ngu ai htunghking, ka kumla tsawm htap ai mungga nga ai hte maren, dana de anhte ndai Waseda Kyokai kaw e, sharawt ai hpawng hpe tut law lu na matu ya ndai npawt nhpang mayu dum nta kaw nna wunli wungau jaw dat ya ai shangun shagrau ai lam hte madu mungga nhtung hte anhte rau sha na sit shang lam tsun lu ga ai matu chyeju hpe dum ai law. Tsawra Wa Karai Kasang e, ya ahkying ten hta e, ndai mayu du ni hku na, dama du ni hpang de e, mayaw htinggaw hkungran dinghku de lu na matu, hkyen lajang ai ahkying aten hta Karai Kasang Wa e, dama du ni rai nga ai hte hku, dai kawa du wa, lahtaw Zaw Ja hte, du jan Maran Nang Seng yan a kasha, lahtaw shan lum, ndai hkungran dinghku de lam hpe hkyen lajang sa wa hte maren, matut nna hkyen lajang galaw gun hpai sa wa lu na matu, dama ni hpe anhte shi sharawt dat ya ai lam hpe e, Wa Karai Kasang hkap la na shaman ya rit, akyu hpyi ga ai, kaji kawoi kanu kawa, dai zawn na kashu hpe e, kasha hpe e, dama ni hpang sharawt dat ya shaloi, dai ni kaji yen kawoi, Myen mung shana dum nta shada pru nga ai re. Rai timung, kasha kanam ni kanu kawa majing, ndai zawn na kaji kawoi majing, ndai zawn rai yawng myit hkrum ai hte, Myen mung e nga, Japan kaw nga, chyawm galaw gun hpai lam mahkra gaw Yehowa mungga dik ai lam rai sai, ngu na anhte kabu ga ai. Dai majaw, dai ni n du dep lu ai, kaji kawoi anhte kanu kawa du nla hte du magai hkan hkani ntsa mung Karai Kasang kaw na mada mara baw sit makawp maga chyeju wunli wungau, garan kyu hpyi ya nga lu ai, sumri sumdam jaw nga myit ga, kaji kawoi kyu hpyi ga ai Madu e, nan nang gaw, na kanu yan kawa rai nga anhte kanau Tsang Zola hte anhte kanam Nang Bang, hkan hkani ntsa rai timung, kashu kasha ni hpe lam woi madun ai hte, ndai zawn hten shada mi amai rai na, woi awn sa wa lu ai chyeju hpe shakawn ai, Wa Karai Kasang hku ntsa ai, hkanau ni yawng hte ntsa mada mara chyeju shaman myit ga, akyu hpyi ga ai. Dai na ndai Japan kaw shanu nga ai ten hta, kaji kawoi, ndai zawn na makum nga lu ai hkawhkang lu na chyeju hpe shakawn ai re, Wa Karai Kasang e, kaji kawoi anhte kanu kawa, du wa sara kaba Maran Tsaw Ap hte, sara kaba Hkam Lin, du jan, dum nta kaw dinghku hta ndai zawn rai na, mayu ni kaw nna chyeju wunli wungau hpe sharawt dat ya ai hpawng hpe ndai zawn woi awn nga ai. Wa Karai Kasang e, kaji di kaji woi di rai nga ai, anhte hpu lum yan rat a ntsa mung, hkam ja ngwi pyaw kabu gara hte kashu kasha ni hpe galaw mungga du rai timung, ndai zawn rai nna, tinang a sumri sumdam shachyaw woi ai lam hpe, kasi kanan ga ai lam hpe mu lu nga ga ai. Dai majaw, amyu matu mara ni yawng hte ndai gaw, hpawng ndai de na galu kaba wa lam hpe hkringhtawng shayaw dat ya lu ai mung, htung ga ntung shaman ai chyeju Karai Kasang matut nna jahkum tsu shaman ya myit ga, hkam ja chyeju gun gaw jaw akyu hpyi ga ai law. Madu e, dai na de ndai mayu dum nta du htingnu kaw nna e, nawku jawng de anhte shi sharawt ai akyu hpyi hpawng hpe matut nna galaw sa wa hkyen lajang ai lam yawng hte ntsa mung, wa shaman ya myit, ndai mayu dum nta du htingnu kaw nna, shagrung shakau ai, nli nai li garan ai ngu ai, htunghking hte seng ai, maga kumla jahkum tsup ai mayu dama yawng hte ntsa mung Karai Kasang kaw na chyeju akyu ra jahkum tsup ai hte tutnawng makum nga myit ga, ngu na, mayu ni a shaman ai lam, mayu ni a sinpraw sinra ai lam hte grup yin hpunau ni yawng hpe du sa ni hta de langai hkrai ntsa, dai hkum tsup ai chyeju tutnawng anhte galaw gun hpai sa lam hta shaman ya myit ga, Yesu Hkristu a nsang hta akyu hpyi ap nawng da ga ai sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Amen. Htat masum hpe e. Amen. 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 내가 그와 주 예수 그리스도로 맹금이 지나를神の愛、聖霊の親しい交わりが、まゆである法はジャコへ、そしてまゆの家族、親戚一同の上に、またダマのラトーシャンル、その家族、親戚一同の上に、そして今ここに集まっているすべての者たちの上に、神様の祝福が今からのち限りなく豊かにありますように。アーメン。 Chyeju hte, anhte pru wa na shaloi e, sharawt wa ni hte, galu yan kawa ni, kawoi dui ni shawng, dai na e, de hpang e. Nhtoi kaja re, dai majaw, anhte a tsawra ai kashu hpe mayu htingbu de na matu sharawt dat na shani re majaw gaw, an kaji kawoi hku na, nang hpe ngwipyaw hkam kaja let, dinghku kanu kaja byin dai lu u ga, lahtaw ni a kanam sa dai, lahtaw ni a kanu sa dai, mayat maya nja hkum hkra wa u ga law, ma e. No. Sa wa saga. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahtet ai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, deng sha wa le nang hpe sha saw. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang na, dan nhtoi di kahte mi lai wa rai tim, deng sha wa le brang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, anau hkyen dun rai, rau nga lu na an shakut ra sai, dai lam ni yawng hpe shata shagan chye ga, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsaw hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau rut let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsaw ngang grin hkra, mi hkrum mang rum an rau shakut. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahtet ai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, deng sha wa le nang hpe sha saw. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang na, dan nhtoi di kahte mi lai wa rai tim, deng sha wa le brang hpe sha saw. Hkrak wa rai tim, an rau gindun rai, rau nga lu hkra an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shinggan chye ga, an lahkawng nan sakse tai sai. Dai hte nbung saw mi ni, a na sumsaw hkrun lam nang kang dinghku dai. Rau run lai sha shakut ga, mungga ntsa hta a na sumsaw ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Mungga ntsa hta a na sumsaw ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Hpawa Marat, laika Hpawa Jahku hte sharawt ai Kabi Hpawng Lamang hpe anhte hpawng wa na matu, anhte yawng hta myit masin hte jang sa wa ga. Shawng nnan hku na gaw, anhte dum nta madu ni hku na e, shachyen shaga ai, yu dam a shachyen shaga ai lam hte e, ya lam hte shawng nnan dum nta masha hku na ten ga nna, tsun shaga ai hte e, dum nta masha hku shaga ai. Chyeju kaba sai, dai ni, chyoi pra laban shana hte, anhte a kasha, Hpawa Jahku hpe sharawt sha ai, shi sharawt hkying hpawng hta du sa ai hpunau ni yawng hpe, chyeju dum nna tsun yu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn yu ga ai. Ngai hku na gaw, kawa wa hku na gaw, anhte ya, anhte hpawng hta, shachyen shaga ai lam hpe shawng nnan tsun yu ga ai. Hpawa nga jang, hpawa nga jang gaw, maran hpunbak nga i, hpawa gaw manu, hpawa ga nga anhte Sangmu gaw nga ai hpawa, rai ma ai. Anhte myu gaw anhte maran laika ni rai ga ai, anhte masai langai rai ga ai, ngu. Yang shawng nnan anhte shachyen mayu hku na gaw, anhte ndai, anhte myu ga de na gaw, anhte ni, wa, Maran Zaw Ap, nu, Hkam Ling, Hkam Ling de i, re, Kapoi, Kapu, Kawa, Kapu Doi La hte rat de i, ndai de gaw, ndai de Maran, anhte nau rai nga ai, ndai maga de, Maran Zaw Ba, Maran Zaw La nga na, anhte shamying da ai, anhte Maran ga na le na she, Maran Zaw Hpung Seng, she, hpunau ni, anhte ni Maran nta de na gaw, myu maga de na gaw, anhte Hkare Se de na gaw, anhte Dama maga de gaw, Daga Zaw Hpung ni rai nga ai. Dai gaw, anhte myu dama, Jinghpaw Htunghking nga hte maren myu dama, lahkawng ga de na myit hkrum da lam i nta hpaga de mung, hpyi mai lawm hte tsawm di galaw da lam mung nga, tinang hte ndai Japan kaw mung, anhte kawa ni, kanu ni yawng anhte hkum tsup ai rai majaw gaw, Jinghpaw lai, Jinghpaw Htunghking nga hte maren, hkap tup galaw sa wa na matu hte, ning rai nna, galaw hkam nga ai lam rai ga ai. Ndai hpe anhte sara ni hku na, hkap tup manu ai hku na anhte hpe, ndai shi sharawt ya na, kri hpawng hpe, yaw la na matu, hpung masha yawng hpe, ndai aten jaw na, sa du sa du, dung lawm na, ndai shang lawm ai yawng hpe, grai chyeju dum ai, ngu na, ngai kawa ga nna, anhte lam ni shachyen shaga let, galaw wa na lamang yawng hpe, sara ni lata sa ap ga ai, ngu nna, tsun shana wu ga ai, chyeju kaba sai. Dama shachyen shaga ai lam hte e, tsun shana rawt wa ya ai, anhte tsawra hkungga ai, Hpung Salang Maran Zaw Hpung hpe, anhte nawku hpawng hpe hpang wa na matu, Chyum ga ngu ai hte shawng nnan, Hpung Salang Maran Zaw Hpung. Yawhan laika 1, daw kaba 4, kaji 11 hte 12 hti. Tsawra ai ni e, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai chye wa tsawra mi ai teng yang gaw, anhte mung shada da mai tsawra nga ga ai. Karai Kasang hpe kadai mung, galoi e mung, mada mu lu ai. Anhte shada da tsawra nga ga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hta e rawng nga ai rai nna, shi a tsawra ai myit gaw anhte hta e dik wa lu ga ai. Ndai ahkying ten hta e, nna de anhte galaw sa wa na, lamang mahkra hte e, shi sharawt ai lamang hte seng nna, nawku daw jau hpawng mahkra hpe e, Karai Kasang a lata de ap ai lam hpe e, anhte a hpung wa rai nga ai, nu sara hpang da hpang sara hpang na e, hpyi ap ai. Anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga. Asak madu, chyeju madu Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe langai hkrai hku na anhte hkam la lu nga ga ai. Ya dai na de ndai nawku htingnu hta e, du shang sit shang let, rau sha madu man de e, sit shang nga ai gaw, rau na, Madu a shi shadang sha rai nga ai, salang Hpawa Sawla hte jan Lahpai Nang Bang yan a shayi sha rai nga ai, Maran laika Hpawa Jakoi hpe e lahtaw dama ni rai nga ai, ndai lahtaw shanlawm a ningrum tau byin tai sa wa lu na matu, kun dinghku kaw na shi sharawt kyu hpyi ai labang hpe anhte ya galaw nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai lamang gaw Karai Kasang hkup hkang ai, Karai Kasang nan nan shang lawm let lam woi ai lamang Karai Kasang shabyin shatai ya rit. Dai na ndai kaw e chyeju shakawn ai lam, kyu hpyi ai lam, mayu dama ni a kabu gara awlaw ai hte rai tinna, sit shang let rai tinna, lit ni hte du shang ai lam, mahkra ntsa mung, dai na dai mungga hte e tsun ai lam, tingnyang up ai lam, hkawn shakawn ai lam, kaga lam amyu myu hku na shang lawm ai ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Ndai lamang gaw anhte shinggyim masha ni ra sharawng ai hku n rai sha, Karai Kasang wa ra sharawng hku rai lu nna, ndai jahpawng hpang ai kaw na hkrang rawt ai ten lu hkra anhte hpe lam woi ning shawng ya rit. Yesu Hkristu a mying san hta kyu ra hpyi ga ai, Aba wa Karai Kasang Wa e. Amen. Ndai ahkying ten hta e, anhte ningshawa mahkra hte hku na, 21 hte Karai Kasang hpe jawm shakawn na matu, mahkawn 693. 193. Yesu tsawra ai ni ngu ai hpe anhte yawng rawt na, rau sha jawm shakawn na. お祈りいたしましょう。愛する父なる神様、あなたの御名を心から褒めたたえます。今日こうして真言先生をはじめ、神田グランジャー先生、また神様が導いてくださって、ルピア・カーラ先生、そして私と、こうして牧師と共に新しいお呼びの送り出し式として、このような素晴らしい日をあなたが与えてくださっていますことを、心より感謝いたします。2000年前、イエス・キリストが誕生するときに、マリアに対して天使が語りかけました。恐れることはない。するとマリアは、私は主のはしためです。御言葉通りこの身になりますようにと、マリアは語りました。今、こうしてマラナタライカ法話ジャークウェル、今まで愛して育てられた家庭から、眉の家庭から玉の家庭へと送り出すことを、みんなで祈りながら、そして聖書の御言葉に聞きながら、賛美を持って送り出していますことを、心より感謝いたします。神様、結婚ということは、あなたが今まで導いてくださり、あなたがその生涯の伴侶として二人を導いてくださっていますことも、心より感謝いたします。こうしてカチンの伝統的な文化にのっとって、今日こうしてお嫁を送り出す式を持っていますこと、心より感謝いたします。日本に住んで長い者は、20年を超える歴史の中にある。今すでに日本でたくさんのカチンの子供たちが生まれてきました。この日本で生まれてきた子供たちのためにも、こうしてしっかりとした文化を、カチンの文化を子供たちにも伝えていくために、このような式をあなたが計画し、今日まで用いてくださいましたことも、心より感謝いたします。眉である法話家の上に、神様あなたが特別な祝福を与えてくださいますように。また、ダマであるラトー家の上にも、あなたの特別な祝福がありますように。神様、この二人があなたの御前にあって、どうぞ神様と人から愛され、そしてしっかりとした文化を学びつつ、神様の御前に立って結婚の式まで良き準備をなしていくことができますように、神様どうぞ導いてください。それぞれ愛する両親たちが本当に愛を持って、祈りを持って大きく育ててきてくださいました。二人は親からの愛、親戚たちからの愛をたくさん受けて大きく育ってくることができましたことも、心より感謝いたします。どうぞこの時、それぞれの両親に心より感謝を表すことができますように導いてください。また、この前にはたくさんの贈り物が贈られていますことも、心より感謝いたします。二人を祝福するために、たくさんの素晴らしい用意がされていますことも、心より感謝いたします。どうぞ、このお嫁を送り出す式を通して、眉である家族とダマである家族が、これからはしっかりと神様の御前にへり下って、そして神様からも人々からも愛される、そのような関係を築いていくことができますように、神様どうぞ守っていてください。本当に真言先生がこの時帰ってきてくださることができましたし、ブランジャー先生、カーラー先生がこうしてこの式を進めてくださっていますことも、心より感謝いたします。KCPCが、神様、どうぞこの式を通してさらに豊かに祝福され、KCPCがさらに豊かに、神様、あなたに従う、この日本であなたに従う集まりとして、一人一人をあなたが特別に祝福してください。また、二人は若いですから、どうぞ青年たちの良きリーダーとなっていくことができますように、神様どうぞ守っていってください。今日こうしてまゆとダマがそれぞれ集まって共に祈りを捧げ、神様からの御言葉を聞くときに、どうぞ私たちには一番中心にいてくださるのは神様であることをもう一度感じることができますように導いてください。二人の上に神様の特別な祝福を信じ、このお祈りを愛するイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。Hkum tsup ai hku na, hpyi woi da ai, anhte kanu kawa hpung sara wa yawng na hpe chyeju dum sai. Ndai hkying hta gaw, anhte Dana de e satsang mungga hku na i, anhte a hkungdaw kaba rai nga ai, Reverend Doctor Ransin Gaw hku na i, mungga hta e hpe n-gun jaw na a hte e, sara ga hpe e. Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn na lam, shang ai hkying ten rai nga ga ai law. Dai gaw, Karai Kasang madun lam woi chyeju a marang e, anhte tsawra ai, anhte a shang jan rai nga ai, Rebecca, Wa Jaw Koi, ya hpung yen wa rau sha, Leslam, Rebecca wa, Sawla de, Alek Nam Jan, Bai Nang Bang, Bai Na ya kaji kawoi, nta kaw nga ai ngu lu timung, anhte ya ndai rau sha nta langai kaw na, pra wa ai, kaji kawoi rum ai, kaji kawoi, yu di nang kaw ndai du wa, Rau hpa tsawp ap hte, rau hpa amlin, seng sha ni rau rai nna, hkum tsup nga ai lam hta, anhte Yuda ma hkying hkying nga ai maren, dai mungga kaw, ndai ninghpyi ai, ningjaw ai, numya lam yawng hte, mung htung, kan htung, htung htung ngut ai hpang e, hkungran ningpu de lam hpe, ndai dama jaw du ni hku nna, tsaw ai ra ai nga majaw gaw, hkum hkum sa wa lam yawng hte jin sai hte maren, nawku hpung kawmiti KCBC hte jup grup, TBC hte jup grup, rai na, ndai Waseda hkyaw kai kaw shara bai lu re shana de, anhte jau ten nme la na galaw lu lam gaw chyeju hpawng rai sai, ngu na mu ai re. Hkum nan ai dinghku ga shaka la lam chyawm ai gaw, November shata 10 ya na pat da ai, hkyen jang da ai, dai hta, dai ni dama hpung dama hte hkum tsup ai hte lu mai ai hkying ten hpe e, magam bungli ndai zawn e, Karai Kasang kaw shaman akyu hpyi ai ten hpe hkam la ai. Shana de du sa, nu wa ni yawng hte hte, ndai shayi sha, num nnan rai nga ai, Maran Laika, Kawa Ja Koi hpe sharawt dat ya dama ni hpang de, jaw du ni hpang de, anhte yawng chye hte maren, la nnan dama gaw, jaw gai jaw du sha, jaw shan lung ngu ai rai nga ai, rai na, anhte yawng chye hte maren, kabu gara lam hte si shang nga ga ai re law, ngu na, madung ai re. Lagaw de shi sharawt ai shana de rau sha, ga baw hku na gaw, shaman dat ya mu ai, ngu ai, Chyum laika na ga, shaman dat ya mu ai, ngu ai. Dai Genesis 24, Ninghpawt Ninghpang 24, kaji 55 kaw na 60 hta rawng ai, Karai Kasang Yehowa gaw, mauhpa mung hpe shapring ai hpe, dum nta mayu dinghku kaw na mung shaman dat ya mu ai, ngu ai, mungga hpe la na si shang ga, ngu na tsaw jim yu ai re. Blessed Bride, basing on Genesis 24, verses 50 to 60. Kanu yan, kayung wa chyawm gaw, ndai ma, anhte hpe n chye shi ya dang naw nga nga u ga, shing rai nna she hkan nang wa u ga, ngu mu ai. Dai wa gaw, ngai hpe hkum hkum da ma ni? Ngai hkawm sa ai lam Yehowa shaman ya ni ai. Nye a madu hpang de lau bai wa n ga, ngai hpe shabawn dat ni? ngu mu ai. Bai shan gaw, rai taw, dai ma hpe shaga la nna, naw san yu na ga ai, ngu mu ai. Shing rai shan gaw, Rebeka hpe shaga la nna, nang dai wa kaw hkan nang wa mayu n ni? ngu nna san yu mu yang, shi gaw, hkan nang wa na nngai, ngu ai. Dai rai nna, shanhte gaw, shanhte a kajan kasha Rebeka hte shi a shingnan jan hpe mung, Abraham a mayam hte shi kaw hkan nang ai ni hpe mung, shabawn dat mu ai. Bai shanhte gaw Rebeka hpe, anhte a kajan kasha e, nang gaw masha mun mun sen sen ni a kanu tai wa ni ga law, na a nshu nsha ni gaw tinang hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu nga nnit ga law, ngu na shaman ya dat wu ai. Anhte Senior Hpung Hkra, Reverend Oyana Madu, yet tsun ai, aga, da hkaching kungga hte, ndai, nihkawng kungga, hpe bung ai rai nga e, da, onaji, mai. Ndai anhte galaw ai ni wa, woi, shawng de, ishe, oh ya, ishe da, ndai, nihkawng jin, ndai gaw mu, ndai ishe la na jaw da chyum ga de, rai wa, rai nga ai. Aga, ngai hpe mau sa, sukrai shi ngai hpe sai ai. Ndai zawn e, mauhpa, moi na nga ai htunghking dai ni hpe, nau n yu ga mat ai hpe, dai na a bai mu sai, ngu hpa je sin yang, tsun nga, oh, ndai, mayu ni hku na shabawn dat ai, shabawn dat ai. Myen mungga gaw shabawn ai lam anhte galaw ai. Ya, shinggan mungdan de shanu nga hkawm ai hkying ten hta mung, shabawn ai lam hpe bai galaw ai. Ndai gaw, hpa lam a majaw anhte galaw ai i, ngu shaloi, chyeju hpring ai dinghku nnan de wa na matu, mayu ni kaw na shaman dat ya ai, ngu ai re. Ya, chyeju ngu ai gaw, Karai Kasang hpe chye ni ntsa, n chye ni ntsa, maren nna, ndai shaman ai ngu ai jang gaw, Karai Kasang hpe n chye ni ntsa shaman ai n hkrum ai. Karai Kasang hpe chye na shaman ai, Karai Kasang nan shi kaw hpyi ai ni hpe bai shaman ya. Karai Kasang a mungga tsawp ai gaw, dinghku de wa na ga shaka hta anhte kyu hpyi ai, nang hpe ap mau dai hpe shaman ai. Karai Kasang kaw na shaman ai ngu dai hpe, laknak ni anhte jen ladaw na, galaw sa wa na rai nga. Dai hta Karai Kasang gaw, shinggyim masha galaw ai hpe Karai Kasang bai shangang shakang nna galaw ai magam bungli ba law law nga. Ndai Npawt Nhpang daw kaba 24 hta, Abraham a kasha Isak, Abraham asak kaba mat wa ai hta, Isak gaw dinghku de wa na ram ai shaloi, shi a dumhkying wa hpe shaga la na, ndai lam hpe mayu hpang de sa shangun sai. Mung htung gan htung, kasa jawng htung dat nna galaw ai re ai. Jawng htung gaw kadai rai ta, ngu le, Laban. Laban. Laban gaw Rebeka a kaju re ai. Nahura a kasha. Ya de Jinghpaw masha ni jawng htung kasa, htaw, misna shata hku gaw hkrak law ai. Dai na le jawng htung kasa ni yawng dep lu ai majaw, nang gaw nga mayu ni, dama ni hkum tsup nna, ndai lam galaw. Anhte misna ga, Jinghpaw hkungga, galaw hte bai ya dana, anhte ten hpe dai mi lu na, ang ai ten hta chyawm myit ai majaw gaw, anhte grau hkum ai hku na, mayu dama bai jahkum re hku na, lit ni mung du nga ai, ngu hpe, anhte mu lu na nga ai. Dai majaw hpang ni gaw, shaman dat ya lam re ai. Dama ni ngwipyaw dinghku, dama ni dinghku de anhte kasha daw jen wa pawng dat ai shaloi dinghku langai tai na re majaw gaw, mayu ni hku na shaman dat ai ga tsun dat ya shana re ai. Shaloi anhte daw kaba 1 hta e, mahku mara shada tsawra ai lam, shanhte sumri ma ai, ndai shaman dat ai ten. Dai hta, shaloi, myit hti ai Chyum laika nga ai. Ndai, Ningpawt Ninghpang 24 kaji 4 hta, nye a dai daw ga baw sang ni kaw sa nna, ngai nang hpe sa tam wa mi, da da. Nye dai daw ga mayu dama myit e sumri nna, Abraham gaw kanam tai na matu, ndai Isak a matu kanam sa yaw shaloi, ndai Laban a kajan rai nga ai kana Rebekah, shi hpe mu ai hku rai sai. Sa hpyi ai shaloi gaw, shangun dat, kyang htum kasa hte nna shangun dat sai hku re. Ya dai ni, Japan ga kaw na, shinggan mungdan de dinghku de mat wa ai, dai mung, kadai gaw n hkum pat ai, jat wa lam rai. Rai tim, anhte tinang a baw sang ga de bai dum nna, dinghku matut na lam rai yang e, myit ai, ndai mung, mai kaja ai htumhtawng langai rai nga ai, ngu hpe mu na re. Ya dai ni, lama du ni rai nga ai, nhtawm ya gaw shadang sha ni, hkun hkun din gaw shalang law na hkoi rai nga ai, yet, ramma, bau na ngai shana hte yet ai, shalang law na hkoi rai nga ai, nhtawm gai daw du sha, shanlung gaw, ndai dama re ai majaw gaw, daw mayu ga de nga ai de hpang de shawng myit dum re lam, Karai Kasang a na de anhte dai lam chye sai hku rai nga. Mi gaw chye ai e, dai myu dama hte hkrum ai lam gaw, galoi hpyi galoi sang ai yawng chye sa, chye sa, na de gaw, grau grau na anhte na ni mung, grau grau myu dama ndai zawn e, jan shata mi n mai nna, dai hkrum tsaw dum hta anhte hpe du sa, dai lam rai sai. Bai nan de, mahku mara hta gaw, kabu gara ai lam, ngwi pyaw dinghku de na matu, shada hkrum myit ra hte jaw ya dat ai lam lawm nga ai. Dai ni, kanu kawa jaw ya dinghku hte kanu kawa n jaw ya dinghku nga ai. Dai hku rai. Ma ni shada myit hkrum nna kanu kawa hpa mi rai nngai, rai sai nga, dai ma n nga ai. Kanu kawa shaman dai ma ra ai. Dai gaw, kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni hpe, nanhte hpa lu re, anhte kanu kawa ni myit dai hku rai sai, dai ma n rai nga ai, da, ndai, jaw ya na rai timung, ndai, Laban shi kayung hte kanta masha ni gaw, majan hpe shaga, ga dai nga, Rebekah e, nang ndai wa kaw wa mayu n ta, wa mayu nga n ni? Atsawm sha sa ai, ating hku sa, atsawm sha sa ai. Ya dai ni dai mungga hte maren, dai gaw numhpyi gaw, kalang ni gaw, kasa kaba tai, kalang ni gaw jang hpyi tai, kalang ni gaw jang, kasa kaji tai. Law law de masum lang, lawm yu le, dai jang htum kasa dan da, rai gaw ahkyak da, ngu ai. Ya, dai jang htum kasa ni, ni na ye ten ai, hpang jahtum yu na ma hkrum sai yang e, nungga dan ai. Dai nungga hpe gaw kadai bai dan, mayu kaji ni dan. Mayu kaji hpe n dan yang e, kadai shawng san ai, kasha hpe ni, kajan hpe shawng san ai. Ya, anhte ne, ran ai ga hpawa lu gaw, ya kaji woi nga ai, shata hku gaw, dama, ya daw ni sa sa, sa na, ya na gaw kanu kawa, sha manam ni nga ai ren, dai hpe na kaji woi ni, n dan dang nga ai ren, yawng dai gaw hkum tsup ai lam hpe n tup galaw galaw, ngu ai lam hpe n prat dut ai lam gaw, mayu kaji langai ngai gaw, ndai san yu ai dai lam gaw, akoi hku na, hpe n du wa timung, hpung hte ra hku, ra hku, ra hku, nanhte nga ai kanu kawa ni kaji woi ni san yu ai na dama ni du ten dai gaw, akoi gaw ga jaw sa, ga jaw dan ai, hpe nang nga kaji langai gaw, nungga dang ai, ngu dai, nungga dang sa. Ndai gaw, chyum Wunpawng sha ni hta wa, democracy lai grai kaba ai nga ga e. Moi kaw na rai timung, ndai nungga dan ai ngu gaw, numsha ga nsen na n dan. Numsha ga n jaw yang, tara hkum nungga n dan ai, hpang ai hpe sa rit nga ai hta hpe, we ai nga lu ai, lang de lang hkyen nna, nbaw pui shadu, udi shadu, lang lang naw yawn ra ai nga. Numsha nsen na hkra, nungga mai dan hkra, law ai nga. Machyum masa rai nga ai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, moi kaw na, democracy, bung ra, ndai wa, Chyum laika kaw hkan taw ga, ngu hpe, ngu rai nga ai, ne. Dai gaw, ndai daw kaji 58 hta tsun da ai. Rebekah e, nang ndai wa kaw, dama ni shingga nga ma ai, kaning ngu hkraw nga nna myit nga n ta? Akoi hpe, kanu kawa nta kaji poi dan, tsawm hkyak san na sai. Hpaw gaw, kanu wa du, hpung hku san na rai nga ma i? Ye na, ye, da hpung hku san rai. Anhte Sanggu Lubang gaw tut hkrai, loi wa jang gaw, hkawm sa yak ya yang gaw, kai, masha madu laika ni hpung hku rai yang gaw, sawm saga ngu daw dan da, manit nan hkrat ga. Dai majaw ya, masana KBC na, galang na, kaga hpung na sa wa, hpung de du sai na, nang da, ngai du de gaw, sa, manit tsat kai du de gaw, hpung sha, hpung gaw dai dan dun. Hkrak ra sha, laika du, mai sung sa, ndai prat, mat wa ai. Dai majaw shi sha, num nan tai na, man jat wa ai, kawa jat wa ai gaw, anhte Japan e mying nga timung, ndai democracy kasa hku na gaw, num gaw, tsawm sha, dai na, shangang shinggyim dat ai lam hpe, kabu gara, dai na, anhte, ndai shaman lawm ai lam hpe, mungga hta, ngu nga ga ai re. Matut nna e, n ja n pra ai myit wa, a gade hkra naw nga a ta, ngu le, dai shawan dat ai, shanhte galaw nga ai, shi ya dang arau naw nga yang n mai na ni, ya n ja, n ja. Ai Jinghpaw nu sha na, n ja n hka, kau chyu hpang ai sha chyu chyu wa, arau dinghku kaw kaba wa, ndai kayung de nta masha ni wa, Rebekah hpe woi mawk na sai lama hkra de, nga jang, n daw hkrum ai zawn sha, anga wa nga ai de, shi ya dang naw nga, ya ga, nu pa shi ya nga yang gaw, ya na kata ni gaw ma nga. Nte hpun si ya lam naw nga sai. Chyum laika gaw shi ya hpyi na, mayu ni gaw, nte hpun si ya dang lam tup, anhte mayu ni gaw, kawa du ni, nta gaw ai, naw nga na, i mai nga ni, ya, dama dai daw du ni, hpaw hkrai nga ni. Shi ya ga, hpun si ya, na shata gade ni, shi ni, gade ni gaw, dai kaw na hpe tsang kabu gara hkum tsup wa ai, rai majaw gaw, tsawra ai, ndai, hkyit sumri. Dai hte sa wa, Jinghpaw Wunpawng sha ni ngang kang ai, dai myit hkyit sumri, dai majaw gaw ndai, mayu dama, ngoi shawng de gaw, ya na anhte bai chye na ai chyum laika hta, galaw gaw galaw timung, hkap la lam wa anhte chye na ai hpe hpa ga. Kajau ai lam n mai anhte dum wa ai hkying ten hta gaw, dama ni hkungran gaw mayu ni nkau n lawm ai, nawn n lawm. Dai hpe nkau mi gaw hpa na n lawm ai i, ngu san ai, nkau mi n lu htai, nkau mi lu htai. Dai majaw dai htunghking hpe bai, atum yang, sawk sakawn na htai ai hpe gaw, hpa gaw ta, mu a ta? Grai tsawra ai, grai tsawra ai majaw, ndai grai tsawra ai ni kasha hpe, dama ni a dinghku wa matut nga rai masai. Shawoi ngai hkrum shagu, anu anwa ni, anau ni, anjan ni, ayung ni hkrum shagu gaw grai law, e na mahti kam yang mahti, manai kam yang manai, shangun kam yang shangun, ndai gaw hkyen yu ra gaw hkyen yu na, shadu kam shadu re na, grai tsawra hkak ai zawn zawn re. Nta langai kaw na wa, dai ni dama ni hte rai mat wa sai, nga jang, aloi sha n hkoi n lu hkrum sa, dai majaw gaw, kabu ai, chyahtum mi kajawng ai hku na, ndai dama ni gaw kabu ai, mayu ni gaw, ahkying hkying n hkoi n lu hkrum nga hkrum myit dai majaw, n sa ai. Dama ni kabu le, anhte wa mau mau rai sa, hkam sha kau yang, n mai na re ngu na n sa ai, n lu ai, da, ya sa sa. Hkristan prat ai sai gaw, Yesu Hkristu hpe lu sai gaw, mayu dama langai sha rai nga gaw, hkawng tim langai ngu hpe anhte chye na sai gaw, mayu tu ni dama tu ni gade tsan ai nga jang, ntsa ni ngu hpe chye na sai gaw, dai majaw kaji kawoi, nta kaba na n lu lu tim, ya nta kaba langai kaw na kaji kawoi, wa tsawk ap hte, na wa hkam de du nga, na kanu wa jaw du nga, ya, ndai shi ya shi na du ba shi na hkungran gaw, ya na zawn hkum la ai na, dai gaw, anhte Yesu Hkristu a marang e, moi na hta grau ai, develop grau na jat wa, ndai myit masa tsawra ai lam hpe grau grau na, chye hkam sha hte galaw shaman dat ai lam hte grai hkum tsup ai lam hku na anhte bai matut hkringhtawng jaw nga ai re, ngu hpe n-gun jaw nga ai re. Daw kaba 2 kaw gaw, mayu ni ahkang jaw dat ai lam ra ai. Moi prat hta, ai mayu ni hkraw tim, n hkraw tim, anhte la sa nga jang, chyawm sha rai. Wunpawng sha ni e naw hkyen ai law, hpunau nu wa ni grau sawm sa, ya na hpa nzang num hkawn ai ngu, ya num hkawn ai, mai mu nga sai. Na ndai gat sa, a ka law, a ka law, wa hpa wa rau ta, num nan de la, num hkawn ni moi wa, ndai law, nat da hku. Bai hpyen sai, wa, hkam da wa, di, bai manat jang gaw yu, machyi hkan nang yu, mai hkan nang yu yang gaw, yu wa de gaw, san wa, bai wa ni gaw, nhkyen nang gaw, nhtu hkan nang gaw, wa, hkawn ai. Law law nga na dai langai ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni jang gaw, hkrawn na nga jang naw shana ai i. San seng ai hkrawn rai nga, chyoi pra ai hkrawn rai nga. Sai gaw, a kam sha shana na, asak 14 15 rai n du ai, tsin-tsat kaw na, ndai kanang hpe gaw kadai n shalai kau, anu anwa ni la na ga, a kam sha ga hpung nang ta na, agu amai ni kaw sha gaw shadu jaw, yaw gaw tsawm sha di, dai na hkra sa wa yaw gaw bawk dat, ma wa gaw chye na htum hkan nang mat wa, htu lang du, shata mali manga du, di npa, ni mi du, di npa, ngu na, da ma nka du sai ngu chye ai, da. Rai timung, asak tsin-tsat hta dama ni hpang de shangun ai dinghku garai n shang, chyoi pra ai hkawng, chyoi pra ai jahkrup mayu numhpyi dai re. Asak 14 15 mashu sha shangai wa chye jang e, shaloi she ndai dinghku shang ai. Moi na ni kati daram, daram, manu dan e htum hkrit. Tsun yang gaw, ya nga hpe sindan nga daw kap ai. Pyu ri na, sha rawng lat a kanu gaw, asak 8 ning kaw dama da wa sai, nga wa ai. Moi de, pyi n chye gat, n hkrum gat timung, n rat, n nga gaw n rat, rim nga sai lu, dai, dai, hpyen dap ga gaw she, hpyen la galaw, la nan wa n wa, re gaw, num nan gaw re nga jaw, hpunang woi byin ai dai. Moi na ga shaka dan ri. Rai timung, ndai gaw, dai ni kaw na jaw anhte rai sai. Ya dai ni gaw, naw n nga ai, gara hku ta na, sara ni hkra hku wa tsun yaw, ngai san yu n nga ai. Sara David, dabang tu lum, jan rai rai san, shan a nu wa gaw, shan n nga ai gaw hkungran ai, dinghku byin nga ai. Moi na hte ga shaka ai, ngu sa wa. Ndai hku na, ndai mayu ni dama ni, ahkang jaw dat ai, ngu dai gaw, Karai Kasang ngut jang, kanu kawa mayu ni rai sai. Dai majaw, Jinghpaw ga gaw, mayu shatu yang sut su ai, ngu dai nga. Mayu ni n-ga hpun lung kadang lung, gade chyu timung, n chyu ai hku ni sum na lung na, da. Dai hku rai sa, ya shan, dama ni, mayu ni, tuk wan, wan, n-ga hpun lung kadang lung, grau, grau n-ga da tuk lung kau gaw i, na. Chyeju hkrit ai, rai nga ai. Nang gaw, ndai ahkang jaw dat ai hpang gaw, Betuela hte ndai Laban gaw, gara hku hkang jaw dat ta, dama ni hpe, anhte san yu ga ai, shi hpe woi wa mu, woi wa mu na, ndai daw kaji 51 ga ai, hkan nang wa mu ga yaw, ngu na ahkang jaw dat ai. Ndai mayu ni ahkang jaw dat ai lam hpe, shata bu kaw hpang sai. Dai na ai gaw, Karai Kasang mungga hte maren, ahkang jaw dat ai lam hpe shawa ji nbat yawng hte maren hpang ma man ai, ndai ahkang jaw dat sai lam hpe akyu hpyi ya rai nga ai. Rebeka hpe shabawn dat ma ai da, anhte maran, laga hpawa jang gaw hpe shabawn dat. Dai gaw ya hte, anhte nang gaw ning tsun ai le hkum hkum tsup tsup, tsun na matu mung hte wa mung dai hku na, rai ndai, tsun ai kaja ai lam hpe, hpung sek ai, na ya ndai passport jum ai lam, gaijin kat jum ai lam, dai zawn e gaw, anhte ra hkungran laika hpang e gaw, anhte gara hku ga na mung hpe jahkrup ga mu hku re, dai gaw gaw, dai gaw rawng ai mying de ga la na, shawng e hpang e gara ga yan hku ga na ngu dai ni hpe gaw, bai jahkrup ga la sa mu hku re, timung ya ndai sharawt ai kaw na hpe gaw, pyi tsun ai ga da hku re. Na shabawn dat ai, manggala lu na hku shabawn dat ai, ndai manggala n lawm yang e, n mai hku re, ngu na, madum lu ai, dai majaw, Rebeka hpe manggala de shabawn dat ai. Madu tai sa wa na ahkang jaw dat ai lam. Madu. Myi kanu wa n ta nga ai gaw, dinghku madu rai nga kanu kawa. Kanu kawa sak kaba wa jang, kahpu kayung ni dinghku madu. Dai kaw nga kaba, dan shada n mai mu na, hkum tsup ai hte, wung wa sai. Rai timung, ndai da, ding mayu dum nta na dama de ai shabawn dat ai rai gaw, hpa baw ga de shabawn na rai ta? Madu tai sa wa na ahkang jaw ai. Dinghku langai mi a kanu, dinghku langai mi a madu tai sa wa na re ai. Dama ni a nta e, kanu kawa gaw marai bai wa tai na matu, madu tai na matu aya hpe mayu ni hku na tsun dat ga ga rai nga ai. Dai na, mayu du ni hku na dai hpe tsun dat ga rai nga ai. Madu tai ngu na gaw lam lahkawng tsun da chyu ai. Dinghku hpe madu ai lam, dinghku hpe madu ai, dinghku tai wa na matu, mare chyinghka hpe yu na matu, ndai ga, ndai daw ji 60 nga ai, ndai lahkawng hpe tsun ai. Dai ni anhte ndai shaman ai lam, dai tai na matu re, moi na ni gaw, Karai Kasang hpe rai n chye ai, dai shaman ga hkrap, shanhte tsun ai hte hkrap ai hku byin. Du ni, mare, shawa, dinghku la ni, yawng majan sa. Moi anhte gaw, kanang mi kaw kanang, bu mi kaw bu, but na she maden sa mat wa na nga. Ndai du jan ni, dinghku madu, lit pet na, shawng de nga ni ga hku rai nga ta, malu masha gade ya naw hkam na rai ta, lahpaw ra ta, shangloi ra ta, wan si ra ta, pala ra ta, labu palawng ra ta, ahka ra ni, mahkra du jan ni hkum ai, madu tai, mungdan hpe gawgap sa wa wa ting hta, ndai mungdan hpe madu na matu, ndai dinghku kanu ni madu tai ai, madu tai ai. Dai majaw, majan sa du jan ni, dinghku de dai hku gun hpai nna, majan awng dang na, ndai shingdu jahkum ai lam tai re. Dai majaw, mare chyinghka hpe sin ai ni tai re. Dai majaw, ya, dai ni gaw, dama, lahtaw gai daw du ni, htingnu wa tup na matu hte, ndai Maran laika, kawa du ni, kawa ngu ni tsun hte maren, buga shara, ndai wa galup ai htingnu nta nga ai, du htingnu ngu ga ai na, laika Maran du ni, ya ndai, Sora, mungbaw, ndai kaw na, baw ba kaw na lai, sai maw jang e, kawa ga ngu na, dai wa du sai. Kawa, wa galup ai nta, du htingnu, dai kaw nga wa, du ra ni, ngu ai hte, kawa man ping, dai kaw pa na htingnu langai nga, dai wa du sa masai. Dai na ya, wa gaw nga, nta langai nga, iti moi na hpung ting e gaw, htaw, mare na, du htingnu ba, dai kaw nga re. Ya ndai, dai ni kaji kawai lahkawng gaw, shata hpung nta gaw, n du sa chye nga. Ya kaji kawai lahkawng nang kaw nga, kanu kawa nang kaw nga, hku na mayu lahkawng nang kaw nga. Nta langai na prat ai, rai ma ai. Nta langai. Ndai mungji du, Zoba, du galaw ai, du a hkun seng, ya hpyu sha ni, ya ni ni hte kanu kawa du wa jau a, ya du wa rai nga ai. Kawa du wa hkun hpung, anhte yawng chye ai, Panglung ga sadi, dai gaw le ma hkyu ai. Hpunau sam ni hpe, mungdan a mung masa lam tsun na shaloi shi gaw sam ga grai chye ai. Dai majaw, kaning rai nna hkawn na lam hpe shi chye ai da. Asuya mung shi hpe, nang shaga lam, nang tsun ai lam, aga hkawn hkrang ai lam, dai hku re. Panglung de shi hkan sa ai. Mungga dum ai lam hta, dai hku re. Ya shalawt lu wa sai. Shalawt lu wa ten hta, du wa hkun seng hte du wa hkun hpung, shan lahkawng, manu mana bawng, bawng la nna, ndai, hpawa ga nga, mungji ga nga, dai hte myit masin langai hte, dai hpe tsun. Myit jasat ai lam gara hku, mungdan hpe woi ai, mung masha hpe woi ai lam gara hku, shan lahkawng bawng. Bawng ai majaw gaw, amyu sha ni, ndai, lanai ga de, mungdan lu sai majaw, anhte lamu ga de, anhte matut nna wa nga jahkring ra sai. Ndai masa e, du htingnu a myit shapraw dai re, labau hta re. Dai majaw dai ni, nta kaba langai kaw na kaji kawai n du tim, nta kaba langai kaw na kaji kawai. hkum nga ai, dai hku rai. Dai majaw, ndai mayu ni e shaman dat ai, dama, kaidaw, dunia, nta kaw madu wa tai u yaw, ngu nna majoi mai hkai ai ga rai na re. Mungga hte maren, gaja wa nan dai na de akyu hpyi shaman dat ya ai hte maren, dama, kaidaw, dunia, htung nu kaw ai matut nna, kaji kawai makam masham, kaji kawai atsam, kaji kawai lamu, ndai zawn sam ai lam hpe, dama ahkawng, myit hkrum akyu hpyi ai kaw na, yawng yawng a madu tai lu ai lam hpe maga ni hta jahkum tsup ai. Man meets how, woman meets whom, nga tsun ai. Dai majaw, kawa la ni gaw shawng lam de sa, kawa la ni gaw myit tsun ai, dum nta ngu hpe, gade, jut gade, gara de yawng, gara hku, nyem tsaw, woi galaw na re. Rai timung, dai dinghku a hkum tsup ai nga pyaw ngwi hkawn ai, shi a a lu ai lam, dai gaw, dinghku kanu ni a myit rai nga ai. Grai kaba ai kaw na, le kaji dik ai kaw na, hpang ai lam, madu tai ai re, ngu na, anhte kasha, dap ai hpe, hte ai re, kaji kawai kanu wa, nang kaw lau rai nga ai hte dat ai re. Daw ba 3 hta e, shaman ya dat mu ai. Ndai shaman byin ai lam, dai ni hpe hkringhtawng kaw na, dai hku hkran nang sa wa ai lam hte maren, dai na de gaw shaman ga tsun dat ya ai, na de rai nga ai. Lapran kasa jang htung ni mung mi, ngai hpe Yehowa shaman ni ai, ngu tsun ai ga, dai gaw Abraham a sut sin wa kasa kaba tsun ai ga re. Ngai hpe Yehowa shaman dat ya ni ai. Dai ni, anhte Myen mung nga jang, nta na kaga mungdan nga ai yawng hte, ndai lapran e galaw ai jang htum kasa mu gun hpai ni yawng hte gaw, Yehowa Karai Kasang a shaman ai chyeju hte hpring ai mu gun hpai ai lam re, ngai hpe shaman ai lam ndai mu galaw nga nngai ngu hpe ndai dum ra lam nga ai. Dai ni, Hpung Lamraw mungga, Myitkyina ga, Manmaw mungga, Samung myit sali ga, jang htum kasa ni, myit n su jang, mayu dama lahkawng lahkawng, manu mana ga shawa, manu mana ya. Yehowa shaman dat ya bungli hpe ngai gun nga nngai ngu gaw masawm na, manu mana yak ai lam, manu mana Hkristan lai hku n re sha, galaw mat wa mayu ai lam ni, ndai lapran e shawa ai lam, grai kaba ai ndai. Dai majaw, ndai Abraham a kasa kaba wa, ngai hpe Yehowa shaman dat ya ai re majaw gaw, ndai lam hpe tup hkrat ai galaw na ga, ngai na shawng ya sa, grau pa, hpun hpung gaw, numhpyi gaw shi na hkan nang na re. Lapran e, manu mana yak ai gaw byin na shi rawt. Dai majaw ngai Samung myit sali ai, Ganwang mung du galaw, Chyum jau kaw, magam bungli gun hpai ai shaloi, ndai htung hking lam e tsun na tsun ai shaloi, hpungtau ni, naw yak na zawn re gaw, anhte hpung woi ni rawt ga, ngai dai hku lai mu ai, ngai dai mung rawt ai, dai hku tsun ai. Hpa majaw mungga hte tsang ai kan dang hkai ra ngu dai mungga hku na, galaw ra lam ni nga majaw, ndai numhpyi ai jang htum kasa ndai lam mahkra gaw, Yehowa shaman ya mu, Karai Kasang gaw shaman ya mayu ai, anhte htung hking hku na manu mana bai chyat mat ai lam n rai na matu, ndai Myen mungga gaw dai hpe hpring hpring, anhte htung hking hkum hkawm ni hta, mungga hku na dai hpe gaw bang bang, lap hkawm lawm re lam hpe, Karai Kasang Yehowa shaman ya lam hta shi tsun, dai majaw, ndai shi hkrum ai hte rau sha, ngai hpe Yehowa shaman ya ni ai, mayu ni gaw hkan tam hkan sa yawng nga timung, du sai, mu sai, mu sai. Ndai sumnung sumdi shi sha hpe mu sai, chyeju hpring ai lam rai sai ngu na, shi nan Karai Kasang galaw lam hpe, dai majaw na ndai du sa, pran gaw, jang htum kasa ni, Myen mungga kaw nga ai, ya na kaw nga ai, mayu dama ni, yawng, dai ni rai hkum tsup nna, sumpraw sumra hte shaman ai ga zawn, ndai gaw Yehowa shaman ai amu hta shang lawm nga nngai, ngu ai lam, sakse hkam ai lam rai nga ai. Dai majaw, gun hpai shang lawm ai ni yawng hte mung, chyeju hpring ai lam, ndai hpe nanhte galaw nga myit dai, ngu na mungga hku na mung, lu n-gun lu ai re. Karai Kasang shaman ya ni ai, ngu na du kaji 59 hta tsun ai. Dai majaw, anhte shang lawm ai gun hpai ai komiti ni, jang htum kasa, shatsam ai ni, langai hte langai mayu dama hku na, kaji hku na mayu shang lawm ai lam mahkra shi a kanai kabai nga yang ga tsun ai, hkru manu ai hku na shang lawm ai hta, Karai Kasang magam hta ndai gaw, shaman ya mu ni hta, Karai Kasang chyeju hpring nga u ga. Mayu ni jaw ai, dama ni shara hpang de hkan nang wa na nngai, ngu na, 95, 13 hta e, ndai shaman dat ya ai ga hpe hkap la ai hku na, shayi sha mung, dai hku tsun ai hte, gaja wa, dai ngut ai hte rau sha gaw, ndai mayu mayung manu wa ni, gara hku ga hpe tsun ya ta? Anhte a kaja ni, nang gaw mun mun sen sen na kanu tai wa nu ga law, ngu na shaman dat ai lam mu lu ai. Moi shawng de gaw ndai chyum ga hku na mun mun sen sen na hpe nau n chye tsun ma, na jaw dat ga, shapre n tum dai hku she tsun ai. Mayu dama, anhte ni hkum nap nan jaw na, shapre n tum raw zawn shung sha mung, mayat ya yaw nga, n dang hpyi hkra nga ga wa ai nga. Chyum laika lu ai gaw, de gaw malai hte mun mun sen sen nga bai lang mat ai nga. Moi gaw shapre dai hku tsun ai, ndai shangai law law na matu. Dai majaw gaw, dai ni hte hpung myu sha ni rai n law ai, kaga n dan law shangai ai, rai n law ai, law shangai ga, dai mung gaw shangai na gaw shangai, law shangai na, dai majaw mayu ni hku na, na de gaw mun mun sen sen na kanu tai wa nu ga law, ngu na, kaji kawoi ni shaman dat let, kaji kawoi, ra kaba, anhte, ra kawng lai hku na, nta mung shaman sai, ya mungga hku na mung, anhte shaman ai lam, ndai hpe tut na, anhte kyu hpyi nawng ai hte, Karai Kasang hpang de na e shi shawt ai lam hpe jaw ga re. Dai majaw, anhte tsawra ai, Maran laika hpaw wa Ja Koi shayi sha e, dama ga de anhte sharawt dat ya, shakawn dat ai lam mungga hta n rai nna de, anhte akyu hpyi shaman dat ya ga ai re law. Masha mun mun sen sen a kanu tai wa nu ga law, ngu na, mungga hte e, ndai shi shawt ai, shakawn ai, mungga hte, Karai Kasang mungga hte e shaman ga hpe tsun ai, anhte a hpung wa kaba, hpung sara, Dawdan Wan Singga hpe e grai chyeju dum sai hku re. Ndai ahkying aten hta gaw, anhte shana ra ai lam hpe shana na ahkying aten rai na re, salang Maran Zau Hpung Seng tsun ai, shana re. Grai chyeju kaba sai, dai ni anhte a tsawra hkungga ai Maran laika hkaw wa Zau La hte, jan, Jahpai namban ngu na shayi sha ai Maran laika hkaw wa Ja Koi a shayi sharawt ai nhpawng hta, akyu hpyi hpawng hta, akyu dat shang lawm ai hpung woi sara sarama ni hte rau, lahkawng maga de na, kanu kawa makyin dinghku hpunau ni yawng hpe kabu gara hkap dang la nngai law. Shawng nnan ndai hpawng hta lit la na, anhte hpe akyu hpyi shaman chyeju jaw ya ai, TBC hte Basin Hpisi Nawku Hpung a hpung woi ni, sara sarama ni hte rau, hpe mung grai chyeju dum ai law. Hkying ten jaw let sa du shang lawm ai, nu wa hpu kanau, makyin dinghku hpu kanau ni yawng hpe mung dan sinhkra chyeju dum ai law. Shana ra lam hte seng na gaw, anhte ndai shayi sharawt ai kyu hpyi hpawng ngut ai hpang, daw lahkawng hku na, anhte shawoi ai galoi mung kyu hpyi, nawku hpyi, nawku daw jau ai, Waseda Liberty Hall kaw anhte hkalum hpawng hpe hkyen lajang da ga ai. Ndai hkyen lajang ai hpawng hta mung anhte yawng hkum hkum ra ra hte nhprai ai sha sa du shang lawm na matu mung, nta madu ni a malai hku na shana mayu ai law. Bai na, ndai hkalum hpawng hta mung anhte karum chyeju, karum kup hpa i, ndai hku anhte hkap la na lamang gaw n galaw da ga ai, ngu na mung shana mayu nngai. Bai na, du wa na November 17, 10 ya shani gaw, anhte a tsawra ai dama ni rai nga ai, Gaidaw Htaw Du ni, Htaw Shan Num hte, Sadang Htaw Shan Num hte, Mayaw Dinghku, Hkristan Mayaw Dinghku hte na hku nang poi mung damang galaw da ga ai. Dai hpawng hta mung, anhte yawng hkum hkum ra ra sa du shang lawm n-gun jaw hkra na matu, kahtam na saw shaga dat ai. Ahkying shara gaw anhte Nakano Sun Plaza kaw rai nna, ahkying gaw shana de nawku ngut ai lam hkrum nga, kaw na hpang na le. hpe ai sana dat ai. Ya nau na chyum ten hta anhte a num nan hte lam nan yin hte manaw manang ni kaw na anhte hkungran shaga laika ni hpe mung garan hkatsan wa na chyum ten hta mung jawm hkap la ya na hpe mung sana dat nngai law. Bai na ya anhte ndai nawku hpawng ngut ai hpang, ndai nawku hpawng kaw na anhte hkalum hpawng de pru sa wa ai chyum ten hta, myit di anhte shang wa ai hte maren, shawng nnan hpung woi ni hku na pru sa wa let, shawng nnan shi a hpang hta gaw, anhte a kaji koi ni, kanu kawa ni hte, num nan hte, anhte lit gun ai ni bai nna, shawa masha ni hku na, anhte pru sa wa ga ngu na, yawng a malai sana mayu ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Shana nga ai lam hpe e tsun shana nga ai, salang maran sa hpung sa hpe grai chyeju sai re. Matut na gaw, ndai hkying ten hta e, anhte kanu kawa, salang maran laika hkawa tsawra hku na e, chyeju dum ga hpe e tsun na hkying ten re. Anu wa ni, n ging n dan, n hkaw n kyet la ga timung, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit marang e, ning rai nna, hpung re hpung woi sara kaba ni hte e, ahkying jinghku yawng a tsawra myit hpe hkam la lu ga a majaw, shawng nnan, lamu madu, ga madu, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai law. Ning rai nna, an a kasha a koi hpe e, ndai nawku jawng kaw e, sharawt sha lu na, shabawn sha lu na, ahkaw ahkang jaw ya ai, KCPC hpung ningbaw amu madu ni hte e, tsawra hkungga ai, Karai Kasang a nchyang mayam rai nga ai, hpung up sara kaba Reverend Doctor Maran Singgawng hpe mung ndang tsun hkra, chyeju dum nngai lam tsun mayu ga ai. Ndai hpang e, anhte KCPC a hpung up sara kaba rai nga ai, Karai Kasang a shaman nchyang rai nga ai, sara kaba, nta, Brang Ja hpe mung, ndang tsun hkra, anu wa ni chyeju dum ga ai, ngu nna tsun mayu nngai law. Ngut ai hpang e, ndai nawku jawng TBC a hpung up sara rai nga ai, anhte a kahkau rai nga ai, Reverend Hkangda Naw Ja, Oya Madu Sensei hpe mung, ndang tsun hkra, anhte Maran nta dinghpaw ni yawng a malai, anhte kawa nta ni hku na chyeju dum ai lam tsun mayu nngai law. Ngut ai hpang e, anhte a sarama langai sha nga ai, sarama Lamhpya Hkara hpe mung, ndang tsun hkra chyeju dum ai ngu, ndai tinang a prat ningdaw ni hta e, kalang sha lu galaw na rai nga ai, ningsha a koi a, nan poi hkaw e, sa lawm ya majaw mung, sara ni yawng hpe ndang tsun hkra kabu ai, chyeju dum ai hku e. Rai nna, dani dana ndai kaw mu ai, tsawra ai maju dama ni, makyin jinghku ni yawng a myi man hpe yu yu yang, Japan ga gaw ba la ai, bungli galaw sha ba la ai shara rai nga ma li ai, tinang a aten hpe kabai kau da nna, Madu a myi man tau let, an nu wa ni hpe, ning rai nna, garen gari, n hkrum hkra n rai nna, woi gawp ya ai, agyin jahku, ayu dam a, hku kanau ni yawng hpe mung, ndang tsun hkra, chyeju dum ga ai law. Karai Kasang kaw nna grau nna nhpawn ya ai shaman chyeju hkam la mu ga, yawng a malai ndang tsun hkra chyeju dum ai lam, n chye tsun dan ai n-gup aga hte e chyeju dum ai lam tsun shana dat nngai law, chyeju rai nga sai. Dum nta masha ni hku na e, chyeju dum ga hpe tsun shana ya wa sai hte maren, anhte a tsawra hkungga ai salang maran, laika hkaw tsawra wa hpe e, grai chyeju dum sai law, anhte ga de na, shi sharawt chyeju shakawn hpang hpe anhte hpung ting wa ma rai sai. Anhte shakawn mahkawn 148 hpe anhte rau sha jawm shakawn ngut ai hpang e, anhte a tsawra hkungga ai, galaw kaba ai, shaman ya hte e, anhte chyeju shakawn hpang hpe anhte hpung ting wa sai. 48. ngun ngun sen sen a shangun ai wa myit ga law, ngu nna, Madu hkrung ai mungga hpe hte da ya, hte shaman ya, Kawa Karai Kasang kaw na, ningpawt n-gun ai shawng tsaw dat rit. Madu Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai hte, gye chyang tsingkang galu kaba wa nna, nang na asak jaw ya ai hte, dinghku ma baw tai nga ai, galoi mung, hpunnan sa wa na lam mahkra ni hpe, nang Madu gaw tsun lu gaw jaw nga ai, Yesu Hkristu a hkye la hkrang la ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam tsun ai hte, lam shagu hte hpe dai awng dang hte ya chyeju ya lu ai, du wa ai gaw, ya dai ni, dai na de, nang Madu wa tsawra ai, dinghku dum nta masha na rai nga ai, anhte hpu wa, salang Maran laika hkaw wa zawn a hte, jan hkrai nang bang, ya na shayi sha, Maran laika hkaw wa sha galoi hpe, Manmaw, Kaidaw, Luni, Mayu kasha kanang hpe hpyi ai ra ai, hpung nga matu, dang sha shan dum hte dinghku de na matu, hpyi chyin ai hte maren, ya dai na hte, Myitkyina shata daw kaw nga nga ai, kaji kawoi shaman dat ai hte maren, Japan kaw nga ai kaji kawoi shaman dat ai hte maren, kanu, yen kawa, mayu maga ni yawng hte shaman dat hte maren, nawku hpung, Tutu Peace Church, Kachin Christian Peace Church kaw na shang lawm nga ai hte, du sai kanu kawa manam ni yawng hte lu na ma, yawng hte, yawng kabu gara hte ngai hte chyu byi shaman dat na mahkra ntsa mung, anhte du sa nga ai ni yawng hte ntsa mung, dai Madu a kabu gara hte de wa na hkyen sha na hku hta, Karai Kasang a nang hpring tsup ai chyeju galu gaw dai hkum tsup gaw ya nga ai law. Amen. Nang makau shingkrup nga ai, nang hpe sawng nga ai yawng hta, arawng aya ni mung, hpaji hte matang ni hta mung, hkan dep tim n sang, ning lata law law nga ai, prat dep ndai mungkan hta, myit marai rawng let sha, myit n-gun she ja sa wa na, lam shagu hta n sang, ani man hpe hkra, saw hkrung lam hten za hkra, pandung de rau du lu hkra, saw n-gun hte ngai, saw atsam hte ngai, hpa hpe adaw n gwi, oh baby, nang hpe saw ai yawng hta grau, saw du ya san ten ja ai saw myit hte, rat htak lang sha saw ai ya she saw ga ai, nang hta lang na nna, nye a sumnam kata hta, saw du sai gaw sumnam kata ni n nga ai, myit hte ram ai saw n-gup hte ndang tsun hkra, ngai saw, tawn mai hkra saw. Ning mahta law law nga ai, prat dep ndai mungkan hta, myit marai rawng let sha, myit n-gun she ja sa wa na, lam shagu hta n sang, ani man hpe hkra, saw hkrung lam hten za hkra, pandung de rau du lu hkra, saw n-gun hte ngai, saw atsam hte ngai, hpa hpe adaw n gwi, oh baby, nang hpe saw ai yawng hta grau, saw du ya san ten ja ai saw myit hte, rat htak lang sha saw ai ya she saw ga ai, nang hta lang na nna, nye a sumnam kata hta, saw du sai gaw sumnam kata ni n nga ai, myit hte Hku kanau ni hpe, ya ngai hku na mying hte chye na nngai, anhte yawng chyeju hte shawng de sa wa ya na matu, hkungga hte sa shaga dat ai. Du wa Maran Sau Ap hte jan, Lahtaw Hkam Ling, Hpung Salang Maran Zau Htoi hte jan, Marip Seng Bu, Salang Lahpai Zau Tu hte jan, Dangbau Nang Toi, Salang Maran Zau Hpun Seng hte jan, Lasang Bawk Nem, Reverend Oya Nau Tu hte jan, Maran Seng Bu, Salang Maran Zau Dat hte jan, Lahum Ja Sing, Salang Maran Hkun Gam hte jan, Hkying Ming Gyawng, Salang Dangbau Tu Mai hte jan, Maran Seng Lim, jan Maran Nang Tawng, Hpungtau Dashi Hka Ni hte jan, Lahtaw Mung Bu Nang Jung, Kayun Du Jan, Maran Zau, Maran Ja Nan, hte dum tam sha ni, Salang Gaitaw Sau Gun, Salang Lahtaw Saga Naw Seng, Salang Lahtaw Gumhtawng Lat, Salang Maran Zau Bawm hte jan, Anang, jan Maran Seng San, jan Maran Nang Htung Yu rai nga ai law. Anhte akyu hpyi ga. Asak Madu, chyeju Madu Yehowa Karai Kasang e, ya dai ni Karai Kasang a man e mung, hpung masha ji ban yawng a man e mung, anhte tsawra hkungga ai Salang Wa Zau La hte jan Lahpai Nang Bang, yan hpe Karai Kasang jaw dan da ya shayi sha, Hpawa Jakoi hpe e, dai ni shi sharawt ai, akyu hpyi ai lam hpe galaw let, ya, November shata 12 hta e, lahtaw ni a kanu hku dum nta hta e kanu kana tai sa wa na matu, dai ni mangala shaman ga jawm tsun rai di na, Madu man kaw e akyu hpyi sin shang ai lam hpe anhte galaw nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai zawn re shi sharawt ai akyu hpyi ai hpawng hta e, dai ni shi a kaji dwi kawoi dwi ni hku nna shakawn shagrau ai, akyu hpyi ai lit ni hte du shang ai hta n-ga, hpunau nkau mi hku nna hku kanau kungdawn lit, dama kungdawn lit hku nna, dai ni sit shang nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, rau nna, ndai kanu hku dum nta na shayi sha, Maran Jakoi hku gaw nna, mun mun sen sen a kanu tai sa wa lu na matu, yawng kabu gara hte shaman ga tsun ai lam hta e, sa du sa shang lawm ai, ndai kungdawn lit ni hte rai di na du shang nga ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Rau nna ndai shaman ga tsun ai hte, kungdawn lit hku na du shang sa wa ai lam hta e, Hpawa Du Wa laika Maran Zau Gam hte e ndai kawoi Lahpai Nang Toi, Duwa Maran Zaw Ap hte e, Kawoi Lahtaw Hkam Lin, Hpung Salang Maran Zau Htoi hte e, jan marip seng gu, Salang Lahpai Zau Tu hte jan tangbau nang doi, Salang Maran Zau Hkun Seng hte jan lasang bawk nem, Reverend Hkang Da Naw Ja, Oya Nau Tu hte jan maran seng bu, Salang Maran Zau La hte jan lahuk ja zin, Salang Maran Hkun Gam hte jan Kimbikyung, Salang Tangbau Tu Mai hte jan Maran Seng Lin, jan Maran Nang Tawm, Hpungtau Dashi Hkali hte jan munggu nang yu, Kayun Du Jan Maran Jan Nan, Salang Lazum Ningrawng, Salang Kaidaw Zau Gun, Salang Lahtaw Saga Naw Seng, Salang Lahtaw Kumhtaw Awng La, hte Salang Maran Zau Bawm hte jan Anang, jan Maran Seng San, jan Maran Nang Htun ni hku nna, ndai zawn re hpu kanau kungdawn lit, dama kungdawn lit ni hte rai di nna, ndai hkawa ni hpu dinghku dum nta kaw du shang nga ma ai law. Karai Kasang e, ndai zawn re mayu dama magyin jinghku jingyu ni hpe Karai Kasang jaw ya majaw, bu chyeju dum ai. Ya grau nna ndai zawn re magam bungli kaba, galu kaba sa wa ai lam hta e, ndai zawn re kahpu kanau ni, dama ni hku nna, kabu bau law ai hte rai di nna du sa nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, ndai mayu ni mung hku na mung, kabu gara ai hte hkap tau hkrum la ai hta n-ga, mayu ni a shaman ga, kabu gara ai, kyu hpyi ai nsen ni mung, grau na ndai dama ni hpu kanau ni a ntsa, Karai Kasang shaman ya rit, ngu na Madu kaw akyu ra hpyi nga ga ai. Ya ndai kahpu kanau ni, dama ni, kaji kawoi ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn la ya rit. Mayu dama makyit mahkai ai lam, hpu kanau makyit mahkai ai lam gaw, n htum hka yan dwi ai zawn rai di nna, ayan nna, matut mahkai, makyit mahkai sa wa lu na, chyeju hpe jaw ya rit, ngu na Madu kaw akyu ra hpyi nga ga ai law. Rawt jat galu kaba wa ai lam grau nna, Karai Kasang kaw na chyeju ni hpe hkam la lu mu ga, ngu na Madu kaw akyu ra hpyi nga ga ai. Grau na ndai kahpu kanau ni, dama ni hpe e mung Karai Kasang n hpaw n ya chyeju ni hpe ru jaw shaman ya nna, du wa na aten ladaw ni hta mung grau na kabu gara hte shang lawm lu na chyeju hpe jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, dai na ndai zawn re du sa nga ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang mu chye na shaman ya rit. Dai ni Karai Kasang anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe ndai tsawm htap ai htunghking ni hpe jaw da ya majaw, bu chyeju dum ai matut na ndai lam ni hpe shangang shakang ai hte, mayu dama ni, nawn masum ai lam mahkra hta Karai Kasang chyeju jaw ya rit. Dai na de ndai kaw n du n dep lawm lu ai, n sa du n sa tsap lu ai ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya ai hte shaman ya rit. Lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit. Dai na de ndai kaw e, kabu gara hte du sa ai ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Yawng mung kabu gara ai hte chyeju shakawn let shaman ga tsun lu mu ga, ngu nna, lam shagu hpe dang di let shaman chyeju jaw ya nga ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ara hpyi chyeju shakawn ga Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Kahpu kanau dama kungdawn ni hku nna shang lawm ai ni yawng hpe chyeju dum ai, dai na anhte hpe kyu hpyi shaman ya ai sara hpe mung grai chyeju dum ai law. Ya, kalang mi bai, num nan tai na, anhte a nau sha rai nga ai, Hawa Ja Koi hpe shagrau masat ai hku na, anhte a tsawra hkungga ai, hpungtau Dashi Hkali hte dum nta masha ni, jan lahtaw nang yu kaw nna, shagrau masat ai lamang galaw na re majaw, anhte a hkungga hpe, hkungga hpe ap ai law. Haleluya. Dai ni gaw Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hkam la ai nhtoi mung rai nga ai. Ginrai na ndai maran gaw hta e, ngai lahtaw munggu nang yun hku nna, ndai zawn re na, kabu gara ai hte shaman ai lam hta shang lawm ma ni nga jang, anhte generation ni hpe chyi mi shaman dan mayu hku re. Nye nu gaw hkawa du sha re ai, hkawa seng tawng nga re ai. Dai kaw du nga ai, anhte katsa hkawa zaw la nna kamoi rai nga ai. Dai re majaw, dai ni ngai mung grai kabu let ndai zawn e, anhte kanam e, hkawa jang woi, Karai Kasang a man, masha a man hta e, ndai zawn e, htap htut ai, anhte Tokyo kaw ya 21 ning du wa sai, rai timung, ndai zawn e, htunghking hpe atsawm sha re na woi awn ai lam, kasi madun ai hpawng re ngu hku na mung, kasi kaja madun ai hpawng re ngu hku na mung, ngai hku na hkam la nngai. Dai re majaw, dai ni na, ndai lamang hpe e woi awn ya ai, anhte katsa hkawa zaw la hte, gun lagu nta masha ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re ai. Dai ni, tsawra ai nye a kanam Ako e, nang gaw Karai Kasang a man, masha a man hta e, htap htut ai, san seng ai, Karai Kasang kaw na chyeju mungga hte maren, masha mun mun sen sen a kanu tai wa u. Dai ni ngai kamoi hku nna mung, nang hpe e, chyeju mungga hta sak nna lam shagu hta e, myit dawdan ai aten hta rai timung, machyi makaw tsin-yam hkrum ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang kaw e akyu hpyi let, lam shagu hpe e dawdan sa wa u, galaw hkrai sa wa u, ngu na masha man, Karai Kasang man hta e, dai ni, ndai anhte mungdan kaw na, Jinghpaw mungdan kaw na pru ai, ndai nta hkawn hte, hpaji hpe, nang hpe, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman chyeju ndai nta hkawn hte hkaji tawn ndai, san seng ai chyoi pra ai hte, amyu a matu hta rai timung, nang gaw kun dinghku ntsa hta rai timung, akyu rawng ai, dakring dalang shakut shaja lu ai kanu langai tai wa u, ngu na ngai kamoi hku nna, shaman ga sa let, ndai kumhpa hpe nang hpe e shagrau dat nngai law. Dai ni anhte Wunpawng sha ni a htunghking lailin hpe manu shadan let, Karai a man, masha a man hta kasi kaja tai ai lamang hpe woi awn galaw mat wa ya ai jan munggu nan hpe grai chyeju kaba sai. Ya ahkying ten hta anhte mayu ni kaw na hkyen lajang da ai madu masha matu chyeju shakawn akyu hpyi ya na hpe anhte a tsawra hkungga ai Sara Hkang Da Brang Ja hpe saw shaga dat ai law. Chyeju shakawn ga. Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai Yehowa Karai Kasang rai nga ai hte maren, ya dai ni Karai Kasang a man e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai htunghking ni hte rai di shang na, mawn sumli let, madu man de sit shang na shi sharawt ai, akyu hpyi ai hpawng hpe e anhte galaw lu ga ai, chyeju hpe shakawn ga ai law. Ya ndai akyu hpyi hpawng ni ngut ai hpang, htunghking hte seng ai lam ni hpe anhte tsun galaw ngut ai hpang, dai ni ndai mayu ni a kun dinghku dum nta kaw na tsawra myit hte daw jaw daw ya ai lusha ni hpe anhte jawm hkam la na rai nga ai. Lusha ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, grau na shadu kajawng ya nga ai hpunau ni langai hkrai ntsa mung shaman ya rit, grau na daw jaw daw ya nga ai kun dinghku ntsa mung Karai Kasang n hpawn ya chyeju ru jaw shaman ya rit, hkam la na ni langai hkrai ntsa mung shaman ya rit, matut nan dai kun dinghku dum nta kaw na shayi sha lat rai nga ai Hkawa Ja Koi hku nna, ya du wa na November shata hta e, du Karai Kasang a man e mung, hpung masha jinghpaw yawng a man e mung, lahtaw shanlum hte hkungran hkungra sa wa ai lam mahkra ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Yesu Hkristu mying san hta akyu ara hpyi let, chyeju lusha hpe kabu gara hte jawm hkam la na ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Madu masha matu chyeju shakawn akyu hpyi ai sara hpe grai chyeju kaba sai. Ya ahkying ten kaw na, anhte dai ni hkyen lajang da madu masha hpe anhte yawng kat sha la ngut ai hpang she, Tinang hte seng ai shara de, nta de, nga wa ga, ngu na, yawng a malai tsun shana dat ai law, chyeju kaba sai. Panglai, gade mi gang dem bum saw, gade mi din dem lai, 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 sawng hte lai, lai, lai. Tsawra, nang hte rai yang, ya hkang ai ram mahkra, lai, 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 lai. Lawng hta raw u ga sha hpe nang chyinghka hpaw ya sai. Tsawm la ai nampat hpaw laging kaw hkring sa lu yang, myit ding lam ngai lu sai, ahpawt ni hpa mi byin byin, lai, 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 lai. Nampat hkaw mai sama, akraw hta manam pyaw nga, tsawra ai, dai sama tsawra ai. Lawng hta raw u ga sha hpe nang chyinghka hpaw ya sai. Tsawm la ai nampat hpaw laging kaw hkring sa mayu. Na lam laika buk sha jat mat tim, salup n kaw bai manghkang n pawt mu sai. Dai nampat sama a majaw, na lam laika buk sha jat mat tim, salup n kaw bai manghkang n pawt mu sai. Dai nampat sama a majaw, ye bra, ya hkang nga tim ye makau, nang nga nga yang, lai, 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 lai. Lawng hta raw u ga sha hpe nang chyinghka hpaw ya sai. Tsawm la ai nampat hpaw laging kaw hkring sa mayu. Na lam laika buk sha jat mat tim, salup n kaw bai manghkang n pawt mu sai. Dai nampat sama a majaw, na lam laika buk sha jat mat tim, salup n kaw bai manghkang n pawt mu sai. Dai nampat sama a majaw, ye bra, ya hkang nga tim, nang nga nga yang, lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Lai, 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 Ngai le nang hpe tsaw dik ai, n chye sun hkra tsawra ai, na an ta shawng hta, dai na mung ngai du nga sai. Shana shagu ndai mahkawn hkale, nang hpe ngai saw ai lam sum, shada dan pru na an ta shawng hta, dai na mung ngai du nga sai. Ngai le nang hpe saw dik ai, n chye sumhkra tsawra ai, nang hpe saw ai lam gaw, nye a mahkawn hta sha n rai. Shinggan hta mung tsawra ai, shingran hta mung saw dik ai, ngai hpe saw ai rai yang, na a gawp hta wan hpawt tawn da, yeah. Ngai hpe n saw rai yang, na a gawp hta wan pat kau u. Shana shagu ndai mahkawn hkale, nang hpe ngai saw ai lam sum, shada dan pru na an ta shawng hta, dai na mung ngai du nga sai. Ngai le nang hpe saw dik ai, n chye sumhkra tsawra ai, nang hpe saw ai lam gaw, nye a mahkawn hta sha n rai. Shinggan hta mung saw dik ai, shingran hta mung tsawra ai, ngai hpe saw ai rai yang, na a gawp hta wan hpawt tawn da. Ngai hpe n saw rai yang, na a gawp hta wan pat kau u. Ngai hpe saw ai rai yang, na a gawp hta wan hpawt tawn da, yeah. Ngai hpe n saw rai yang, na a gawp hta wan pat kau u, yeah. Hkyen jang sa wa na matu ndai ladawn man yawng hte hta, Madu ni kaw na shaman dat ai lam ndai gaw, awng dang kabu gara chyeju kamhtaw lam rai sai. Wa Karai Kasang e, num num nan hpunam poi shang na matu hkyen jang nga ai, anhte kasha, Kawa Ja Koi hte ndai tam a shadang sha, lahtaw shanlum hkan kani a tsawra ai, hkumhkau ai, masin ngwi pyaw kabu gara hkrit tsan pyaw htinggaw de wa na matu, hkyen jang ai bungli lam shagu hte hta, dai wa Satan a dana de kaw du hkra galaw la lu lam yawng hte ntsa mung, matut nna hkyen jang sa wa na lam mahkra ntsa mung, Karai Kasang hta mara chyeju shaman ya myit ga, lam shagu hku na tau galu mai, hkyen jang ai kanu wa ni, ramma shayi shan sha ni yawng hte hpe hpu ba lam nga ang rai timung, Karai Kasang gun gaw tsam marai jaw ya mi, ngu na Yesu mying hta, chyu hpyi shakawn nau da ga Karai Kasang Wa e. Amen.